Borgmesteri Hermann Berthelsenip naligissaarinermut aaqqissuusseqqinneq ajorilluinnarpaa, aningaasammi pissarsissutigineqartussat naammaginngilluinnarpai. Sumulluunniit atussallugit isaasalerlugu nalugagut ikingaarmata. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniani borgmesteri naligiissaarinissamut isornartorsiuilluni oqarpoq aaqqissuusseqqinneq akisussaaffimmik qimarratiginninnerusoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri pakatseqqavoq. Akisussaaffimmik qimarratiginninnittut una utaqqiisaasumik aalajangerneq isigisariaqarparput. Kommunit akornanni naligiissaarigallarneq 2016-imiit 2018-imut Naalakkersuisunit atuuttussanngortinneqarpoq. Oqaatigisattut. Kommunit akornanni naligiissaarinermi Qeqqata Kommunia ukioq mannamut naleqqiullugu aappaagu 5 million koruuninik amerlanerusunik pissarsisussanngorput. Sumulluunniit atussallugit isaasalerlugu nalugagut ikingaarmata. 2015-imut naleqqiullugu aappaagumiit ukiumut 30 million koruunit missaanik pissarsinerusarnissartik neriuutigisimagaluarpaat. Utoqqaat meeqqat allallu pilersorneqartussat eqqarsaatigalugit naatsorsueriaaseq atorutsigu pingaarnerusoq taava Qeqqata Kommuniata pissarsiai uani annikippallaarujussuarput. Naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq model 1 imaluunniit model 2 atorutsigu 28 imaluunniit 30 millionit pissarsisussaalluta. Qaasuitsup Kommunianili borgmesteri naammagisimaarnerinneruvoq. Tassa massakkut pissutsit taamaakkallartillugit naammagisimaarparput. Qaasuitsuni aappaagumiit ukiumut 25 million koruuninik pissarsinerusalissapput. Aamma taakku innuttaasutta siammasingaartumik inissisimasut, taakku atugaasa pitsaanerulernissaannut atussaqqaarpagut, taakku kialluunneq ernumassutigissanngilai. Kommune Kujalleq aappaagumiit 15 million koruuninik pissarsinerulertussanngorpoq. Uagut tungitsinniit aaqqissuussigallarneq pisarialimmik akuerisariaqartutut isumaqarfigaarput. Soorunami uagut piumanerusimagaluarparput siunissamut ukiunut arlariippassuarnut atuussinnaasumik periutsimik nassaaqatigiinnissaq. Kommuninut naligiissaarineq ataavartuunnginnissaanut paasissutissanik tunngavissat amigaataaneri Naalakkersuisunit tunngavilersuutigineqarpoq. Assigiinngisitaartumik kontoriisarnerat kommunit erloqinaqutaasimavoq uani ataavartumik aalajangiinissamut ilaatigut. Tamakkua suliniutit assigiinngitsut ingerlatilissavagut, kommunit tamarmik tassani ilaassapput, pisortat tamarmik ataatsimoorussamik kontoplaneqalerpat. Utoqqatsissutipalaatut borgmesterimit nalilerneqarpoq. Siusinnerusukkut naatsorsuusiarineqarsimasoq aamma pigereerpaat tamakkununnga tunngasunik peqareerpoq, taamaammat isumaqarpugut una utoqqatsissutipalaatut oqaatigineqartariaqartoq tunngavissaqannginnaminnga misissuinerni assigiinngitsuni. Pinerluttuliortartut pinerluttuliornermik inuunerinik qimatsinissamut ikiorusunneruagut sakkortuunik pillaatisissallugit qunusaarnerinut taarsiullugu. Københavnip Universitetiani misissuinerup paasinarsisippaa Kalaallit Nunaanni pinerluttuliornermik akiuiniarnermi innuttaaqataalersitsinermik sakkugiumaneqarnerusoq. Kalaallit sisamaagaangata pingasut pinerluttuliortoq ikiuussallugu kissaatigineruaat tapersersorlugulu pinerluttulioqqannginniassammat. Taamaallaat 15 procentit akipput pinerluttuliortoq pillarniarlugu pinerluttuliornera inuiaqatigiit akuerinngikkaat nammineerluni maluginiassammagu. Qallunaat akissutaat misissoraanni tamangajammik killormut inissisimapput. Nunatsinni suliffissaaleqineq suli qaffasissuuvoq. Maajimi siorna taamaalinerani kisitsisit assigiinnarpai. Suliffissaaleqisut tassaallutik 3752. Taamaattoq Nuummi Aasiannilu suliffissaaleqisut malunnaatilimmik ikileriarput. Aamma Ilulissani minnerusumik ikileriarlutik. Killormut Sisimiuni suliffissaaleqisut malunnaatilimmik amerleriarput. Folketingimut qinersinissatsinnut ullut sisamaannanngorput. Partiit qinigassanngortitaat Katuami arfininngormat qineqqusaartut qineqqusaarutissaaleqinngeqaat. Qineqqusaartullumi aamma tamassi tikilluaritsi. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut qineqqusaarutigaat. Soorlu oqartunga Islandimiut Savalimmiormiullu taakkua angunikuuaat kollegialiortitsineq ilinniartuutitamik nunaqqatitik ilinniartuutitik taakkua inissaqarnissaat qulakkeerniarnikuuaat. Uagut aamma taanna Kalaallit Nunaat sooq piumasarisinnaanngilarput, inuiaqatigiit kalaallit ilinniartussat salliutillutigit maani ineriartortitserusuppugut. Qanoruna, tutsuiginartutut isigitissagutta, allattoorneqaaq oqariartorsinnaanngilagut illuatungaani namminiilivinniarpugut aqagu, taavalu illuatungaani oqarluta aningaasanik tuniorarniartigu. Uagut Atassumminngaanniit tutsuiginartumik oqariartorsinnaavugut, atagu suleqatigilluariarta, ilissi pingaartikkusu naalagaaffeqatigiinneq suleqatigiinneq pitsaanerusumik aamma takutittariaqarparsi. Uanga isumaqanngilanga uku arlaannattaluunniit taanna assortuussigisinnaanngipput. Pingaarutilerujussuuvoq ilinniariartortitatta pitsaanerpaamik najugaqartillugu atugassaqartinnissaat, taannalu seqitsiusariaqarpoq ilinniarsimasunik Kalaallit Nunaanni uternissaannik uagutsinnut nunneqitassarput. Amerikkarmiut Piluffimmi sakkutooqarfeqarnerat aamma oqallisigineqarpoq. Qulaajarneqartariaqarpoq ilumut qallunaat naalagaaffiat aningaasatigut iluaqutigisimappagut, Kalaallit Nunaannut tuttussat amerlanerusariaqarput, Kalaallit Nunaatalu siulliulluni taakku aningaasat pisariaqarpaat. Tapiissutit allamik taarserneqartariaqartut akitsuut, tassami nunarput iluaqutigigunikku sunaluunniit iluaqut akilerneqartarmat, akiliut taanna akitsuut tunngavigalugu isumaqatiginninnermut taanna aallartittaa. Naleqassaaq. Naleqassaaq soorunami. Naleqassaaq. Uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq aamma Inuit Ataqatigiit arlaleriarluta uagut Piluffimmi Amerikkarmiut sakkutooqarfeqarnerat eqqarsaatigalugu qangalli oqaatigiuartarparput naammanngilaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqaannartarluni. Kalaallit Danmarkimi najugallit ataqqineqarnerunissaat qaqinneqartunut ilaavoq. Ataqqeqatigiinneq uagutitsinniippoq aamma qallunaaniippoq. Taanna naapileriarnissaanut tunngatillugu Folketingimi issiasuutitassapput tassaassapput taakkununnga naapititseriarnermi nukissat pingaarnerit ilaat. Nunattalu namminiilivinnissaa qineqqusaarnermi aamma sukataarutigineqarpoq. Nunatsinni Kalaallit Nunaanni namminiilivinnissatsinnik siunertaqarpugut, Folketingimi Qallunaat Nunaanni ingiinnarluta sulissanngilagut, Issittormiuaqqatigiit suleqatigissavarput, nunarsuarmioqatigiit suleqatigissavarput, ataatsimuusuugut maani nunami namminiilivinnissarput anguniarlugu. Folketingimi Kalaallit Nunaata soqutigisai isumaqatigiinniarfiulersillugit peqataanerunissaq anguniarneqarpoq. Qinigaaffiup una kingulleq Demokraatininngaanniit imatut nalilerusupparput, iluamik taanna suliassaq nakkutigineqarsimanngitsoq, taamaammat uagut soorunalimi isertut Folketingimut nakkutigisassat nakkutigissavagut. Aap. Taava, Lars Emil Johansen aamma Folketingimi siornatigut ilaasortaasimasoq ualeq manna pulaartigaarput, siullermilli apeqqutigaarput Folketingimi ilaasortanngornermi suut pingaarnertut suliassaassanersut. Nunatsinni sinniisuulluarnissaq tassa suliassaq pingaarnerpaaq, sapinngisamik nunarput ataqqinartumik, tatiginartumik, tutsuiginartumik sinniisuuffigissallugu. Taavalu nunat allanut illersornissamullu tunngasut taakkua minnerunngitsumik danskit naalakkersuisut tigummisarimmatigit suli taakku alaatsinaaqqissaarnissaat. Taavalu aamma Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaq peqataaffigeqqissaarnissaat nunatsinnut tunngasut oqaluuserineqarnerat tamaasa. Taakkua saniatigut ataatsimiititaliat allat aamma soqutiginartoq soorlu illersornissamut ataatsimiititaliaq aamma malinnaaffigeqqissaarnissaa pingaartorujussuuvoq. Massakkut una qineqqusaarneq aallartilluarassi eqqarsaatigigaanni qineqqusaartut maannamut qanoq qineqqusaarluartigippat? Tassa malinnaaffigilaarpakka tusagassiorfitsigut tassalu aamma qujanartumik piffissaq taannarpiaq tusarnaarsimanngikkukkit aallakaateqqinneqartarmat malinnaaffigaakka. Nuanneqaat, alutornaqaat, qiimaqaat, pikkoreqaat, aamma usornaqaat qineqqusaartut. Lars Emil Johansen, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Danmarkimi partiit annerit, tassalu Socialdemokratit aamma Venstret, maanna qineqqusaarnermi isumasiuinerni naligiittorujussuupput. Ministeriunermillu toqqaanissami Kalaallit Nunaat Savalimmiullu aalajangiisooratarsinnaapput. Ilissi sorliit toqqassagaluarpisigit? Nunatsinni partiit annerit ministeriunermik taasinissartik oqallisigaat. Uagut tapersersuunngilarput tungujortukkunik statsministereqarnissaq imaluunniit Dansk Folkepartikkunnik siuttoqarnissaq. Taanna erseqqissaatigilaassavara. Tassa oqareerpunga aala arlaannaannulluunniit pituttorusunngilagut. Lars Løkke Rasmussenimut imaluunniit Helle Thorning-Schmidtimut kalaallit, inuiaat kalaallit soqutigisaannik illersuerusuttut taakkua arlaat tassa toqqarumaarpagut. Taamaattorli. Uagut kikkulluunniit Danmarkimi naalakkersuisunngortitsissagaluarpata, Dansk Folkeparti akuulissagaluarpat taakkua peqataaffiginianngilagut naamerluinnaq. Qujanartumik aamma massakkut tallarput teknikkikkut suleqateqarpoq SF-imik IA-kkut ukualu Radikale Venstrenik uagut Socialdemokratinik. Tassa. Socialdemokratinik. Danmarkimi aviisip Berlingskep qinersisartunik isumasiuinerani erserpoq danskit aperineqartut 54 procentiisa Atlantikup avannaani nunat, tassa Kalaallit Nunaat aamma Savalimmiut ministeriunermik taasisinnaatitaajunnaassasut. Lars Emil, siuliani ilanngutassiaq takusaq naapertorlugu. Tassa Folketingimi qinersinermi kalaallit qinikkat aalajangiisooratarsinnaasut ilaatigut taakkartorneqarput. Tamanna qanoq atorniarneqarsinnaava nunatsinni? Soorunami tassunga killissagutta nunatta taanna atorluartariaqarpaa. Imaassinnaanngilagut atornaveersaarlugu ajorineqaqinagatta. Danmark Grundloviani nammineq ikkussaavoq. Qallunaat namminneq taanna ikkussaaraat Kalaallit Nunaat Folketingimi ilaasortaatarassoq. Ilaasortaanerpullu atorluartariaqarparput soorlu. Maannakkut taama pisoqassagaluarpat nunatta, nunat allanut illersornissakkullu tusarniaaffigisartagattuinnaanngitsoq. Kisianni Kalaallit Nunaata Kalaallit Nunaanni attuumassuteqartut nunat allanut illersornissamut tunngasut eqqartorneqartillugu Kalaallit Nunaata oqartussaasuunissaa anguniarneqarsinnaavoq. Taama assinga taamaattunik piumasaqarnissaq isumaqarpunga pisariaqartoq aamma periarfissaasoq. Tassa Danmarkimi aviisi Berlingske misissuinerani takutinneqarpoq kalaallit savalimmiormiillu ministerimik taasisinnaajunnaarsinneqartariaqartut. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Taanna isumaqarpunga immikkut itisuumik eqqartorneqartariaqartut, naalagaaffeqatigiinnitta atorunnaarnissaa danskit kissaatigisimappat taanna oqaluuseriassaavoq. Naalagaaffeqatigiinnerput atuutsillugu aammalu uagut nammineq piumasarinngisatsinnik inissanik marlunnik tunineqarsimalilluta taakkua atornissaat killilersorneqarsinnaanngilaq, taamaliorneq grundlovimut unioqqutitsinerussaaq, aamma inuit piginnaatitaaffinnut unioqqutitsinerussaaq. Taamaattumik paasilluarsinnaagaluarpakka, kisianni taava naalagaaffeqatigiinnik tunngaviatigut oqaluuserineqartariaqarpoq, kissaatigineqanngippat naalagaaffeqatigiittut pissusilersussasugut. Taavami assersuutinngeriartigu qineqqusaarutaasut pingaarnerit immaqa Pituffik pillugu. Taakku assigiinngitsut qulequttat suusariaqarpat aallunneqartariaqartut nunarput nunatsinnut isumallit? Tassa soorlu oqartunga ila qineqqusaartut namminneq taanna nalilersugassarivaat, kisianni pingaartorujussuuvoq Pituffik taanna eqqartorneqarneq paasilluarsinnaakutsoorpara illersornissamut tunngassuteqarmat nunanut allanullu tunngassuteqarmat. Isumaqarpunga aamma qineqqusaartut akornanniittuummat oqaatigisimassagaluarlugu, Danmarkip USA-llu isumaqatigiissutaasa naleqqussarnissaa piinnarnagu oqartoqarsinnaagaluarpoq. Danmarkip USA-llu akornanni isumaqatigiissutaajunnaarluni Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni isumaqatigiissutaalertariaqartoq. Taava tamakkiisumik oqartussaaffik tassani uagut pulaffigisinnaagaluaratsigu. Lars Emil Johansen, qujanaq takkukkavit. Qujanaq illillu. Yemenimi erniinnarluinnaq sakkulersorunnaarnissamik FN-ip allattaanera Ban Ki-moon kajumissaarivoq. Sakkulersorunnaarneq sapaatip akunnerinik marlunnik sivisussuseqassaaq, Ramadan malunnartinniarlugu ikiuiniarnissaq anguniarlugu. Tamassumunnga ilutigitillugu nunami tassani araapariusumi aassunnitsumik akerleriinnerit unitsinniarlugit Genèvemi nunanit tamalaanit aallartitat ilungersuuteqarput. Yemenimi sakkulersortut Houthininik taaneqartut, Iranimit tapersersorneqartut, Arabiamiut naalakkersuisooqatigiiviannit Yemenimi pissaanermik januaarip naanerani tigusisunit akiorneqarput. Yemenimi akerleriinnerit nalaannit inuit 2600 missaat toqutaapput. Qaammatit marluk matuma siorna nunap sajunnerata kingorna eqqaassutissat untritilikaat arlaqartut Nepalip ammaqqippai. Oqaluttuarisaanermi eqqaassutissat taakku nunap sajunneranit suli ajoquseqqapput isumannaarneqarlutilli. Sanaartukkat oqaluttuarisaanermut tunngassuteqartut Shanku Nayan minillugu marlunngornermi ammassapput. Aprilimi aamma maajimi nunap marloriarluni sajunnerani eqqaassutissat minnerpaamik 740 aserorterput. Tamakku ilagaat naalaffiit ukiunik untritilikkaannik pisoqaassusillit, mattuffiit illussaarsuillu. Nunarsuatsinni kingornussassatut UNESCO-p allattorsimaffianiittut. Nunap marloriarluni sajunnerani inuit 9000-it pallillugit ajunaarput. Alaskami orpippassuit annertuumik ikuallatsiterput. Nunap immikkoortuini ikuallaffiusuni innuttaasut annanniarlugit qimarngussorneqarput. Ikiuiniaqatigiiffiit assigiinngitsut innermik manna tikillugu nunamik 16 kvadratkilometerimik aseruisumik qatseritinneqarput. Oqartussaasut ilimagaat ikuallanneq mianersugaalliornermik pilersimassasoq. Pingaartumik juunip qaammataani Alaskami orpippassuit ikuallalersinnaaneri aarlerinaateqartarpoq. Aasaannaqaaq kulturikkullu pikialaartitsinerit aallartilluareerput. Nipilersornermik nuannarisallit maanna immiussillutik pikkorissarsuataaleruttorput. Inuusuttuaqqat Sukisaarsartarfianni Kaasassummi nipilersukkanik immiussinermik pikkorissarput. Nipigissaanissamut teknik arlaat, soorlu nipigissagaanni qanoq iliorsinnaavugut, iliorsiateriarlugu. Immiussinermik ilaat misilittagaqareerput. iTunesikkut saqqummersitsillattaavunga. Maannguaq maannakkut saqqummersitsilerpara iTunesikkut. Taava atorluarsinnaasavarput uku ilikkarput maani pikkorissarneq. Ilaalli aatsaat misilittaaleruttorput. Soqutigiit, tassa nipilersoq soqutigiit. Suut ilikkarpit? Ima nipigissaaneq, nipigissaaneq ilikkarput. Tassami. Qanoq iliuusenersoq. Naggataani Atlantic Musicimi immiussisalerlunga. Siorna aamma pikkorissartitsisoqarpoq, unalu nanginneralugu. Taava massakkut ingerlariaqqittutut nipigissaaneq sammineruarput taavalu immiussissutit iluanni atortut sakkuusinnaasut ataasiakkaat immikkut pinerullugit. Immiussinermi atortut amerlammata sungiunniagassat arlaqarput. Aamma pikkoreqaat namminneerlutik taakku, ilai aatsaat sungiusarlutik aallartittut. Ullutsinnimi nipilersukkanik saqqummersitsiniaraanni periarfissaqarluarpoq. Ila inuusuttuut maannakkut CD-sikkuloorneq ajorput. Maannakkut internettikkut pisinerusalernikuupput. Taava aamma ullutsimmi malinnaaniarluta iTunesikkut aamma saqqummersitsisut. Kommune Kujallermi kulturikkut pikialaartitsinerit ullumikkumiit sapaatip akunnera ataaseq ingerlanneqartussat aallartimmata pisarnertut kommunip allaffia nunat avannarliit erfalasuinik erfalasulersoreersimavoq. Nuann' taamatut Kujataani aaqqissuussisalertut, makku tusaamasarpakulu tikeqqittussat, illoqarfik uumartilaarumaarpoq. Soqutiginartorujussuupput. Uanga aamma nammineerlunga nipilersoqataassuunga Maritami. Taava pissanngimmakka aamma allat nipilersortussat. Qinersinermit oqallinnerit kalaallisut qallunaatullu KNR TV-kkut unnummut Qanorooq kinguninngua, tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit 10 qaangerlugu tanneq pingasut tungaanut toqqaannartumik aallakaatitsisoqassammat qilanaartuutigissavarput. Aallakaatitsinerput nunarsuatta illuatungaani naggasissavarput. Sydneyp uumasuusiviani koala piaqqeqqammerpoq, piaqqallu pernaammik anaanami puuaniit qalloqqammerpoq. Taamaalilluni qaammatini siullerni sisamani arni najortuarallassavaa. Unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.